Mae'r fideo byr yma mynd i edrych ar Datrys hafaliadau gyda ffracsiynau ar y ddwy ochr. So, fel chi'n gweld, mae t wedi rannu gan 5 y cydbwyso gyda 7 drws 8. So, fi gyda'r ffordd haws o wneud rhain yw cael gwared o'r ddau ffracsiwn. So, be ni'n neud yw gweud 5 lot 8 yw 40. So, o 40 fi'n galw fe rhif hyd, o magic number. A be fi'n neud wedyn, fi'n lluosi y ddwy ochr gan y rhif hyd. Mae hyn yn rhoi cyfle i fi i symleiddio neu canslo. So 40 lluosi t yw 40 t. A mae rannu gan 5 ar y gwaelod. Mae 7 lot o 40, 7 lot o 428, so 280 rannu gan 8. Chi nawr yn gallu rannu rhain. So os mae cyfrifiant lle chi'n neud ddim, right, i chi gallu rannu rhain. So 40 rannu gan 5 yw 8. So 8 ta cydbwyso gyda 35 lot o 8 yn ffit o mewn i 280. Ni wedi gweld hwn o'r blaen, so rannu'r ddwy ochr gan 8. So mae 1 ta yn hafala 35 dros 8. Neu bydde rai o'n chi o bosib yn gweud 4 a 3 dros 8, neu ysgrifennu fe fel digolyn sydd yn 4.375. So os ni nawr yn mynd i edrych ar yr un nesaf, mae hwn bach yn wahanol, cos mae gen i rhif yn sawnd i'r llythyren ar y top. Ond yr unig gwyddoedd yw i chi angen cael gwared o'r ffracsiynau. So 5 lot o 3 yw 15. So 15 yw y rhif hyd. So chi'n lluosi'r ddwy ochr gyda 15. Sy'n mynd i roi 15 lot o 4x yw 60x dros 5. Yn hafel a 2 lot o 15 yw 30 dros 3. Cofiwch nawr chi'n canslo, neu symleiddio. So 30 wedi rannu gan 3 yw 10. 60 wedi rannu gan 5 yw 12. So mi fydd 12x yn hafel a 10. So chi'n rannu'r ddwy ochr gan 12. So mi fydd 1x yn 10 dros 12. Neu bydd rai o'n chi'n symleiddio 5 dros 6, neu o bosib byddwch chi'n bwydo fe mewn a deiff y mas fel 0.83 cylchol. Okay. Nawr cymerwch eich amser i redeg trwy y fideo. Mae gen i 6 cwestiwn i chi ceisio ateb. Dyma nhw. 6 cwestiwn i chi ceisio ateb. Ond nhw just yn ffit o'n mewn. Cymerwch eich amser, newch un ar y tro, defnyddwch papur. Triwch ydell y rhif hyd. Cofiwch mae angen chi canslo i gael gwared o'r ffracsiynau. A gobeithio newch chi lwyddo. Mwynewch.